Iryo jambo rigizwe n'ibice bikuru bikuru bine: gusigura icyo ari cyo ishyirahamwe ry'abakoresha AEB, gushima ibyaranguwe mu gisata c'akazi n'ibiko birarangurwa, guterera ivyumviro kuri bimwe bimwe nyamukuru vyorangurwa mu guteza imbere ubutunzi n'akazi mu nzira izana imbonakazoza y'igihugu cifashe mu mwaka w'2040 n'igihugu giteye imbere mu 2060, no guha impanuro abakoresha. Ishirahamwe ry'abakoresha mu Burundi ni iki? Abantu benshi, harimo mbere n'abakoresha batari bake mu bikorera ivyabo canke no mu mashirahamwe yegamiye leta, ntibazi ico ishirahamwe ry'abakoresha rijejwe mu Burundi. Ishirahamwe ry'abakoresha bo mu Burundi AEB ryatanguye igenekerezo rya 25 kwezi kwa mbere umwaka w'1964. Ryaratangujwe n'abakoresha 20 b'abanyamahanga bagizwe ahanini n'Ababirigi. Ni abakoresha bo mu mashirahamwe y'abikorera ivyabo b'Abarundi bari bwabeho. Umukoresha wa mbere w'Umurundi yinjiye muri iryo shirahamwe mu 1970. Ubu rihurikiyemwo abakoresha b'abikorera ivyabo n'abo mu mashirahamwe yegamiye leta bashika 1180 bakorera mu bisata binyuranye vy'akazi. Imirimo y'ishirahamwe ry'abakoresha itekanywa n'amategeko mpuzamakungu yerekeye akazi, bene igitabo c'amategeko agenga akazi mu gihugu. Mu ncamake, ishirahamwe ry'abakoresha rishinzwe kuzuzanya n'amashirahamwe y'abakozi na leta mu gushiraho amategeko agenga akazi nayo gukingira no gutekaniza akazoza abakozi, hubahirijwe inyungu za bose, no gufasha abakoresha kubahiriza no gushira mu ngiro ayo mategeko. Bimwe bimwe bigize ayo mategeko ishirahamwe ry'abakoresha ritegerezwa gukurikirana ni nk'ivyerekeye imishahara, bijanye n'ivyo gukurikira ibibazo by'ubutunzi, ivyo kurwanya indwara n'amasanganya bituruka ku kazi, byo kuvuza abakozi n'ivyo kubakahiriza ubwenge kugira ubumenyi bwabo bugume butera imbere. Muri uyu mwaka w'akazi waraye urangiye, ishirahamwe ry'abakoresha ryashimikiye ku bikorwa bikurikira: kumenyesha no kwigisha abakoresha amategeko mperekeza y'ibwirizwa rishasha rigenga akazi mu Burundi. Muri izo nyigisho, ayo yarashingiye cyane ku mategeko yo gukinga amasanganya n'indwara zituruka ku kazi. Kugira amategeko atahurwe neza, AEB ifashijwemo n'abahinga yaranditse udutabo tubiri tuvyerekeye. Agatabo ka mbere kerekana ibitera indwara dusanga ku kazi, aho akazi karangurirwa, haba mu mahinguriro canke mu biro, ivyo bita mu gifaransa les agents nocifs chimiques, biologiques et physiques. Ako gatabo kerekana ingene izo ndwara zandugwa n'ingene bazikingira. Agatabo kagira kabiri kerekana ibipimo bakoresha mu gukinga indwara n'amasanganya bituruka ku kazi, iyo twita norme de protection. Utwo dutabo turiko turakwiragizwa mu mashirahamwe n'amahinguriro biciye mu buhinga ngurukana bumenyi, courrier électronique. Ikindi kibazo AEB yashize ko inguvu muri umwaka w'akazi waraye urangiye ni ugukomeza agateka k'abigeme n'abakenyezi mu kazi. Hano mu gihugu cacu haracariho abakoresha bataratahura neza ko tutazoshobora gushika ku ihangiro ry'igihugu giteye imbere dukumiriye amaboko n'inguvu z'abigeme n'abakenyezi. Amatohoza n'ivyigwa vy'ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe akazi BIT asanga mu mahinguriro no mu mashirahamwe akoresha abagabo n'abakenyezi ku rugero rungana ariyo yunguka cyane gusumba ayakumira abigeme n'abakenyezi. Mu ntumbero yo kumvisha abakoresha akamaro ko guha akazi abigeme n'abakenyezi, AEB yaratunganije amanama i Bujumbura, i Gitega n'i Ngozi. AEB yarongeye irandika kandi gatabo kerekana inyifato umukoresha wese yogira. Mu kurwanya ikumirwa n'iturubikwa rishingiye ku gitsina mu kazi. Abanywanyi b'ishyirahamwe AEB bose bararonkejwe ako gatabo mu buhinga ngurukanabumenyi. Gushima ibyaranguwe: inyubako ya Stade Intwari. Mu byo ishyirahamwe ry'abakoresha rishima byaranguwe, duhereye kuri kino kibanza turiko turagiriramwo ibirori vy'umunsi mukuru, inyubakwa y'akaroruhore Stade Intwari. Turashimira cyane nyine mukuru w'igihugu cacu ku ruhara ntangere yagize kugira atere iteka igihugu mu kukironsa inyubakwa iteye igomwe nk'iyi. Turashimira n'abandi bose benshi baterereye kugira igikorwa nk'iki gishoboke. Amahoro n'umutekano: kugira imirimo inyuranye n'akazi bishoboke kurangurwa mu gihugu, nuko abashinzwe umutekano n'abenegihugu ku nzego zose babungabunze amahoro n'umutekano. Ishirahamwe ry'abakoresha mu Burundi rirashimiye abo bose bagize uruhara mu gusasagaza amahoro mu gihugu muri uyu mwaka w'akazi urangiye. Umwimbu w'ibiterwa: uyu mwaka w'akazi dusezeye, umwimbu w'ibiterwa, cyane cyane ibigori, warabaye mwiza cyane. Ibyo twabishimira cyane cyane Imana y'u Burundi yaduhaye ikirere cyiza. Abarimyi n'aborozi, abari mu bindimo n'abandi bose bagize icyo baterereye umwimbu ube mwiza. Abakoresha babungabunze akazi: kuva amafaranga mpuzamakungu y'agaciro agabanutse mu gihugu, igitoro kigakena, umuyaga nkuba ukaza urabura rimwe rimwe, hari abakoresha batari bake bari kugabanya akazi, bari kugabanya abakozi, ariko bakoze uko bashoboye kose kugira bagumize abakozi mu kazi. Turabibashimiye cyane. Kukaba nkako mu Kirundi bavuga bike bikeranira bankana. Umukozi n'umukoresha bakwiye kwama bibuka ko basangiye gupfa no gukira, bakama basenyera ku mugozi umwe. Abakozi bitanze mu gihe kwiyunguruza bitoroshe kuvaho igitoro gitanguye gukena. Hariho abakozi bataba hafi y'aho bakorera, batasiba na rimwe kandi badacererwa ku kazi. Imiduga yunguruza abantu yarakenye, baca bikora ku maguru Imana yabahaye. Ishirahamwe ry'abakoresha irabibashimiye icese. Inguvu za leta mu kwitaho ivyo gukinga no gutegekanya akazoza k'abakozi n'abenegihugu: muri iyi myaka 4 ya nyuma, naho ata kintu kinini cyane kirashikwako, turashima ko leta ishira inguvu nyinshi mu gukoresha amanama n'ivyigwa bigamije guteza imbere igisata cyo gutekaniza akazoza abakozi n'abenegihugu no guteza imbere ivy'imibano. Politike y'igihugu yo gukingira no gutekaniza akazoza abanyagihugu kuva muri 2024 gushika muri 2033 yashinzwe mu ndamukiza muri 2024. Ishirahamwe ry'abakoresha yarashimye cyane ingene iyo politike yateguwe mu nama n'ingingo. Abegwa n'ico gisata bose bajijwe inama. Twizeye ko abakorera muri ico gisata bose bisunga iyo politike mu migambi mishasha yabo yose, nk'uko uburyo twita stratégie bwo gushira mu ngiro iyo politike bubivuga. Intumero yumvikanye ku vyerekeye kuvuzanya vy'ibanze hokomeza amashirahamwe atatu mu bisata bitatu birangurirwamo imirimo y'akazi mu gihugu: iryo kuvuza abakozi ba leta, mutuelle de la fonction publique, iryo kuvuza abakozi bo mu mashirahamwe n'amahinguro y'abakora ivyabo, mutuelle de santé du secteur privé, n'iryo kuvuza abirimizi n'abanyamyuga b'ubuzi bubayabaye, bita activité informelle. Uwo mugambi cyangwa stratégie ushingiye ku gukomeza amashirahamwe avuza ivy'ibanze mu rudandazwa yarahasanzwe no gushira rishasha mu birimizi n'ubundi bw'abanyamwuga ufatiye kuri carte d'assurance maladie n'ayandi mashirahamwe yo kuvuzanya asanzwe mu kibano, ayo twita mutuelle communautaire de santé. Ishirahamwe rya AEB rirawushima kuko urerekana ko kuvuza abanyagihugu bose vyoshoboka mu gihe gito. Abakoresha boba baravyiteguye, abakoresha boba baravyitegurira kuko biri mu nzira. Kuvangura muri INSS amafaranga y'abanywanyi bahembwa na leta n'abanywanyi bahembwa n'amashirahamwe yegamiye leta, be n'abanywanyi bahembwa n'abikorera ivyabo. Iyo ngingo igamije gushira umuco mu itunganywa rya INSS no kugwiza ubutungane mu ikoresho y'amafaranga y'abanywanyi. Turayishima kandi turayishigikiye cyane, kuko turatewe amakenga nuko tubona haciye itaraja mu ngiro. Turasavye ababijejwe bayishire mu ngiro vyihuta, kuko ari naho vyokoroha gutunganiriza abanywanyi bava mu gisata ca leta igihe umukoresha wabo ashatse kuhadugiriza pansiyo y'ubusaza. Guterera ivyiyumviro vyo guteza imbere ubutunzi no kugwiza akazi. Kwitura amashirahamwe mpuzamakungu ajeje ubutunzi ku isi, ariyo FMI na Banque Mondiale, ku vyerekeye ubukene bw'amafaranga mvamakungu y'agaciro. Indwara y'ubukene ntigwagwa n'Uburundi gusa. Ibindi bihugu vyinshi birimo n'ibiteye imbere birayigwara. Abaganga bayo barazwi. Ni ikigega gishinze y'amafaranga ku isi FMI ni banki y'isi yose. Imiti iyivura irazwi: ni ukubahiriza agateka kazina muntu, kurwanya ibiturire ba kaboko, kugwiza ibidandazo bishoka hanze n'ibindi. Ishirahamwe ry'abakoresha twe twibaza ko igihe hoba atabundi buryo bwoshobora bwodufasha kuronka ayo mafaranga mva makungu y'agaciro, igihugu co kwemera kikanywa uwo muti, ariko kikanywa uwupimye neza, atangaruka mbi wotera. Ntibibuza ko ntibuzoba ari ubwa mbere bunyoye, kandi n'ibindi bihugu vyama vyawunyoye bikaronka mitende canke bigakira. Korohereza amashirahamwe n'amahinguriro adashobora gukora neza kubera ingorane zituruka kubura umuyagankuba. Amashirahamwe amwe arimo nayo gutumatumanako, télécommunication, n'amahinguriro ntashobora gukora iyo adafise umuyagankuba wa Regideso canke igitoro c'amamoteri atanga umuyagankuba. Birashika akatari gake umuyagankuba n'igitoro bikaburira rimwe. Ingaruka mbi ni uko umwimbu n'ubutunzi bw'ayo mashirahamwe bica bigabanuka. Mu gihe ayo mashirahamwe yiteze gufashwa mu vy'igitoro n'ivy'umuyagankuba kugira aduze umwimbu canke atezurirwe mu vyerekeye amatagisi n'amakori, ahubwo ntategera igituma aca adugirizwa agasakisaki amakori n'amatagisi. Ishirahamwe ry'abakoresha rifuza ko inama n'ingingo hagati y'indongozi mu bisata n'abikorera ivyabo vyokomezwa mu bikorwa, ntibigume mu majambo gusa, kugira ngo ingingo zifatwa be n'urugero rw'amatagisi n'amakori bitahurwe neza na bose. Impanuro zerekeye abakoresha kwifatanya n'abandi mu ishyirahamwe ry'abakoresha. Iyo twihweje ivyerekeye kubahiriza amahoro n'umutekano mu kazi, dusanga ingorane ziri mu mashyirahamwe n'amahinguriro adahurikiye mu ishyirahamwe ry'abakoresha. Niyo dusanga hari imanza z'amatati hagati y'abakozi n'abakoresha, kandi abakozi bose batakingirwa ngo bategekanirizwe akazoza. Bisigura ko mu ishyirahamwe ry'abakoresha bamenyerayo vyinshi bibafasha gutunganya neza akazi n'imirimo yabo. Abakoresha bahamagariye kwifata n'abandi mu ishyirahamwe kugira ngo ijwi ryabo ryongereze inguvu n'uburemere mu biganiro na leta n'amashyirahamwe y'abakozi n'abandi bashinzwe amahoro n'iterambere. Gukingira no gutekaniza akazoza abakozi. Twashaka tuboneraho akaryo ko gukebura abakozi batazi ko gukingira no gutekaniza akazoza abakozi biri mu bintu vya mbere vyo kubahiriza agateka kazina muntu. Cotisation ni ngomba itangwe kandi ntite igihe. Ico ishyirahamwe ry'abakoresha rishobora gufasha no kuja inama n'ababijejwe kugira abakoresha biyemeje kuriha ibirarane by'ama cotisations boroherezwe mu vyerekeye ibihano byo guteba. Kuriha cotisation batevye. Turateye akamo rero abakoresha bifuza gutunganiriza abakozi babo mu kuriha ibirarane by'ama cotisations muri INSS, begere vuba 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 na vuba ishirahamwe ry'abakoresha AEB ribafashemwo. Turangije twifuriza abakozi n'abakoresha bose umunsi mukuru mwiza. Murakoze.